Iǧeḥḥa d lqaḍi. Yiwwas d iǧeḥḥa ad iruḥ, yaf lqaḍi di lexla. Ad yeṭṭes din d asekran, ur yeẓri anida yedda. Ad s-yekkes tajellabt-is, ad iruḥ yid-s yawi-tt. Alarmi d-yuki deg yiḍes, yaf-itt-id win ulac-itt. Ad yekker iceggeɛ medden di taddart nadin fell-as. Ad afen Ǧeḥḥa yelsa-tt, am wakken zun i d ayla-s. Ad ɛeddin ihi awin-t-id, armi d-yewweḍ ɣer lqaḍi. Ini-as: "Ansi i ak-d-ikka, a Ǧeḥḥa, tjellabt-agi?" Yenna-as: "Ufiɣ yiwen akken, d asekran iṭṭes i lexla. Ad ɛeddiɣ bezḍeɣ fell-as, kkseɣ-as-tt ur yuki ara. Tura ma yella d ayla-k, attan ɣur-k a sidi. Ur ifat ad ak-tt-id-kkseɣ, ma di ḍelmeɣ aqil-iyi." Yenna-as lqaḍi: "Ccaki, beɛɛed ay afuḥan fell-i, mi texḍa mačči inu. Ala ad aɣ-imneɛ Rebbi,